Recording in progress. Un gusto estar aquí con ustedes. Espero que estén muy bien. Ayer nos quedó de lujo nuestro meme que hicimos. Espero que les haya gustado, que lo hayan disfrutado. Hoy vamos a continuar. Vamos a probar lo que me decía ayer del audio. Vamos a hacerlo. Vamos a trabajar con nuestros audios. Déjenme comparto primero la pantalla. Aquí está. Vamos a ingresar a la plataforma primero. Ingresamos a nuestra plataforma. Aquí en la plataforma le ponemos ingresar. Ahí estás, ¿verdad? Ingresamos en la plataforma y en la plataforma nos vamos a meter, en este caso, la semana 2. Viene una carpetita por ahí que dice voces. Esta carpetita que dice aquí voces, esta hay que descargarla para que ustedes puedan escuchar la voz tal y como yo la estoy escuchando, ¿sí? Entonces métanse aquí donde dice voces, ¿para qué? Para que la puedan descargar. Entonces le picamos en descargar la carpeta. ¿Sabes? La descargamos. Ok, ya que la hemos descargado, bueno, pues vamos a escuchar los audios. Aquí la descomprimimos primero, le damos clic izquierdo, luego clic derecho, ¿para qué? Para descomprimirla. Vamos a descomprimirlo, extraer en voces. ¿Sabes? Ahí lo vamos a empezar a extraer. Aquí tengo las voces. Vamos a escucharlas primero, las selecciono. Aquí están numeradas 1, 2, 3. Vamos a escuchar la voz número 1. Hola, ¿cómo está? Espero que se encuentre muy bien. Muy buenas noches. El curso de tu negocio en Internet, bueno, pues consta de 4 semanas. En la primera semana, usted aprende a pues, hacer una página web, una página en Internet, a través de la inteligencia artificial. O sea, si no tiene nociones de diseño o no sabe cómo diseñarla, no se preocupe, la inteligencia artificial la genera por usted. También puede hacer una página para que usted pueda poner un anuncio donde pueda promover su página, sus productos, sus servicios, tal y como usted encontró y vio este anuncio que es pagado, así van a encontrar sus anuncios. La siguiente semana lo que usted aprenderá, bueno, pues va a aprender cómo hacer redes de mercadeo, redes de negocios por Internet, hacerse de amigos, hacer alianzas, empezar a difundir, no solamente por lo que viene siendo Facebook o las páginas web, sino que también lo va a poder hacer a través. Ok, bueno, ahí tenemos nuestro audio, ¿sabes? Ahí estamos con nuestro audio. Freddy, ¿cómo estás? Bienvenido, Freddy, un gusto saludarte. ¿Cómo va todo, mi estimado Freddy? Freddy Oropesa. Mándame un mensajito nada más ahí a ver si me escuchas. Está siempre bien puntual, Freddy. Buenas tardes, mi estimado Freddy. Verás, me decían que no se escuchaba bien, que
¿Así me escuchas? Pues si se escucha mi voz o el video o el audio, es lo que, a ver, mira, te voy a poner otro. Tú me dices si se escucha el audio o no. Lo va a poder hacer a través de otros dispositivos, otras aplicaciones, por ejemplo, el Meta. El Meta Business va a empezar a crear su catálogo de negocio, su catálogo de productos. ¿Se escucha el audio, mi estimado Freddy, o no? No sé que no. A ver. Si se escucha el audio, ah, qué bueno. Mira, de todos modos, para que tú practiques, aquí en la plataforma, donde dice videos, bueno, en el curso, en la semana 2 viene esta carpeta que dice voces. Esta carpeta que tienes aquí que dice voces, la descargas. En su interior te vas a encontrar 3 archivos de audio. Los descargas. Más bien no te los toma como si fueran videos, ¿no? Bueno, ahí están los archivos, los descargas, aunque sean MP4, son meramente audios. Y vamos a abrir, primero descárgalos y ahora sí vamos a abrir nuestro Movavi. Vamos a abrirlo por acá, aquí está. Abrimos nuestro Movavi. ¿Sabes? Vamos abriéndolo. Vamos a trabajar, vamos a divertirnos con los efectos de audio. Le ponemos aquí, bueno, cerrar. Y lo que es editar video, ¿sí? Para trabajar con los efectos de audio. Para que se oiga nuestra voz así como que diferente, ¿no? Vamos a entrar ahí, ahorita los escuchamos, mi estimado Freddy. Vamos a entrar ahí a los efectos de audio. Ahorita que nos lo abra. Mañana nos ponemos a resolver las actividades para ir al día, para no atrasarnos. El día de mañana nos ponemos a hacer ahí las actividades. ¿Chas? Entonces, bueno, aquí ya sabemos que lo doy cerrar. Lo cierro aquí, lo cierro acá y voy a empezar a meter pues, los audios que tengo. Los voy a cargar aquí. Entonces le doy a agregar archivos. Aquí en voces y voy a empezar por las voces o las voces número 3, por decir algo. Le doy a abrir y luego le presiono en play y se va a escuchar, mira. En el curso de Photoshop todos pues va a aprender a hacer diseños llamativos como tarjetas de presentación, pero más allá de lo convencional, darles un brillo para que resalte, para que se marque más. Va a aprender a dar efectos en Photoshop, pero mucho más padre, mucho más bonito de lo que está acostumbrado a ver. Este es un Photoshop ya 2, que es más allá de lo convencional. Si no ha tomado el 1, no se preocupe, no tiene mayor complicación, pero sí va a encontrar efectos y cosas que son más vistosas que lo que está acostumbrado a ver siempre. Ok, mi estimado Freddy, yo sí lo escucho, pero tú escuchaste aquí el audio que te puse. ¿Sí lo escuchas o no, mi estimado Freddy? Porque eso se trata de la lección de hoy, de ponerle efectos a este audio. Perfecto, muy bien. Entonces ahí se oye mi voz bien aguardientosa, bien acá, Vamos a seleccionarlo dándole doble clic aquí al audio. Le damos doble clic y me cambia de herramientas. También lo puedo hacer aquí en este botoncito que es de herramientas. Mira, estoy aquí, le pico a este botón de herramientas. Ah, caray, no me lo abre.
Bueno, le damos doble clic acá para que nos abra el botón de herramientas. En herramientas tengo video y tengo audio. Ahorita tengo activa las herramientas que son ¿de qué? De audio. Si no se escucha bien, yo le puedo poner el volumen más fuerte. Mira, voy a empezar por subir el volumen. Aquí lo tengo al 100%. Lo voy a subir ahora al 200%. Quiere decir que se debe escuchar más alto. Aunque claro, eso va a depender mucho pues de las bocinas que yo tenga, ¿no? Por más que le suba el volumen, si mis bocinas no dan para más, pues no se va a escuchar más. Vamos a darle aquí el play. En el curso de Photoshop todos pues va a aprender a hacer diseños llamativos como tarjetas de presentación, pero más allá de lo convencional, darles un brillo para que resalte, para que se marque más. Va a aprender a dar efectos en Photoshop, pero mucho más padre, mucho más bonito de lo que está acostumbrado a ver. Este es un Photoshop ya 2, que es más allá de lo convencional. Si no ha tomado el uno, no se preocupe, no tiene la complicación, pero sí va a encontrar efectos y cosas que son más vistosas que lo que está acostumbrado a ver siempre. Ok, ahí ya le estoy subiendo más el volumen. Se lo puedo subir a todo lo que da, o sea, al 400. Vamos a escucharlo nuevamente. En el curso de Photoshop todos pues va a aprender a hacer diseños llamativos como tarjetas de presentación, pero más allá de lo convencional, darles un brillo para que resalte, para que se marque más. Va a aprender a dar efectos en Photoshop, pero mucho más padre, mucho más bonito de lo que está acostumbrado a ver. Este es un Photoshop ya 2, que es más allá de lo convencional. Si no tiene uno, no se preocupe, no tiene la complicación, pero sí va a encontrar efectos y cosas que son más vistosas que lo que está acostumbrado a ver siempre. En el curso Bueno, mi estimado Freddy, por ejemplo, si usted tiene un audio que se escucha muy bajito, que las voces se escuchan muy bajito, muy quedito, lo que puede hacer aquí en las herramientas, subirle el volumen para que se alcance a escuchar bien. De eso se trata, que usted le sube las herramientas, le pone el volumen. Miren, por ejemplo, aquí le voy a poner un volumen al 50%. Se lo voy a dejar al 20, 25%. Ahí está, 26. Lo voy a dejar al sonido normal, al 100%. Vamos a ver cómo se escucha aquí, dejándolo al 100%. En el curso de Photoshop todos pues va a aprender a hacer diseños llamativos como tarjetas de presentación, pero más allá de lo convencional, darles un brillo para que resalte, para que se marque más. Va a aprender a dar efectos, pero mucho más padre, mucho más bonito de lo que está acostumbrado a ver. Este es un Photoshop ya 2, que es más allá de lo convencional. Si no toma uno, no se preocupe, no tiene complicación, pero sí va a encontrar efectos y cosas que son más vistosas que lo que está acostumbrado a ver siempre. Ok, mi estimado Freddy, ¿si se escuchó algo o no se escucha nada? O muy bajito. Al que me dice, se escucha más bajo, ¿no? Apenas se escucha. Vamos a suponer que el audio que usted tiene está así muy bajito, fue grabado muy bajito, que usted lo obtiene y se escucha muy bajito. Entonces vamos a subirle nosotros por instrumentos, aunque el audio de origen venga así de bajito, yo le puedo subir aquí el volumen y lo que me va a dar como resultado que se escuche en un volumen mejor. A lo mejor está muy bajito el sonido que trae, pero si yo en esta herramienta le pongo que suba el volumen, se va a escuchar más alto. Se va a alcanzar a escuchar lo que hay ahí, como por ejemplo que fuera alguna plática, alguna grabación, donde el volumen está muy bajito, se lo subo y ahora se va a escuchar más alto. En el curso de Photoshop pues va a aprender a hacer diseños
llamativos como tarjetas de presentación, pero más allá de lo convencional, darles un brillo para que resalte, para que se marque más. Va a aprender a dar efectos en Photoshop, pero mucho más padre, mucho más bonito de lo que está acostumbrado a ver. Este es un Photoshop ya 2, que es más allá de lo convencional. Si no ha tomado el uno, no se preocupe, no tiene mayor complicación, pero sí va a encontrar efectos y cosas que son más vistosas que lo que está acostumbrado a ver siempre. Ok, entonces este es para que si yo tengo un audio que se escucha muy bajito, me lo grabe en un audio que se alcance a escuchar para subirle más el volumen. Para eso es esta opción. Ahora le voy a subir más el volumen para que se alcance a escuchar bien, mi estimado Freddy. Lo voy a poner al 100. Y tengo la velocidad. Ahorita está corriendo a una velocidad normal, o sea, lo vemos. En el curso de Photoshop todos pueden aprender a hacer diseños llamativos como tarjetas de presentación, pero más allá de lo convencional, darles un brillo para que resalte, para que se marque más. Va a aprender a dar efectos en Photoshop, pero mucho más padre, mucho más bonito de lo que está acostumbrado a ver. Este es un Photoshop ya 2, que es más allá de lo convencional. Si no ha tomado el uno, no se preocupe, no tiene mayor complicación, pero sí va a encontrar efectos y cosas que son más vistosas que lo que está acostumbrado a ver siempre. Entonces, bueno, todo este audio tiene una duración de 42 segundos, casi 43 segundos. Tenemos esta opción que dice velocidad, que está al 100. Vamos a ponerlo que se escuche o que vaya más rápido. Le voy a poner al 200%. Y aquí automáticamente ya me lo redujo, ¿sí? Cuando lo tenía al 100%, duraba ¿cuánto? Casi los 43 segundos. Casi 43 segundos dura a su velocidad normal, que es el 100%. Pero si le pongo que vaya más rápido, que se escuche más rápido, en este caso al doble de velocidad, al 200%, ya me lo reduce a 21 segundos, pero se va a escuchar mucho más rápido. Vamos a ver si se puede entender. Inclusive aquí se ve cómo se redujo la línea de tiempo. Vamos a escucharlo ahora. En el curso de Photoshop va a aprender a hacer diseños llamativos como tarjetas de presentación, pero más allá de lo convencional, un brillo para que resalte, para que se marque más. Va a aprender a dar efectos en Photoshop, pero mucho más padre, mucho más bonito de lo que está acostumbrado a ver. Esto es un Photoshop ya 2, que es más allá de lo convencional. Si no tiene uno, no se preocupe, no tiene más complicación, pero sí va a encontrar efectos y cosas que son más vistosas que lo que está acostumbrado a ver siempre. Parece como si hablaran las ardillitas, ¿no? ¿Por qué? Porque va muy rápido. Entonces, 200% es muy rápido, no se alcanza a entender. Vamos a dejarlo al 150. 150 son cerca de 28 segundos. Y le voy a bajar el volumen al 100% o al 150% de volumen. ¿Sí? Para que no se distorsione. Ahí lo dejo el volumen al 150, 150. Vamos a escucharlo esta vez. En el curso de Photoshop puedes poder aprender a hacer diseños llamativos como tarjetas de presentación, pero más allá de lo convencional, darles un brillo para que resalte, para que se marque más. Va a aprender a dar efectos en Photoshop, pero mucho más padre, mucho más bonito de lo que está acostumbrado a ver. Este es un Photoshop ya 2, que es más allá de lo convencional. Si no ha tomado uno, no se preocupe, no tiene mayor complicación, pero sí va a encontrar efectos y cosas que son más vistosas que lo que está acostumbrado a ver siempre. Pasa más rápido y se alcanza a escuchar, sí se alcanza a oír. Y si le cambio la velocidad en lugar del 150, le pongo que vaya más lento, vamos a ver cómo se escucha. Lo voy a poner al 100 para que recordemos cómo se escucha, a velocidad normal y al volumen normal.
En el curso de Photoshop Plus, pues va a aprender a hacer diseños llamativos como tarjetas de presentación, pero más allá de lo convencional, darles un brillo para que resalte, para que se marque más. Va a aprender a dar efectos en Photoshop, pero mucho más padre, mucho más bonito de lo que está acostumbrado a ver. Este es un Photoshop ya 2, que es más allá de lo convencional. Si no ha tomado el uno, no se preocupe, no tiene mayor complicación, pero sí va a encontrar efectos y cosas que son más vistosas que lo que está acostumbrado a ver siempre. Ok, aquí fue a la velocidad normal. Lo voy a poner que vaya despacio. Entonces, en lugar de ponerle al 100%, le voy a bajar un poquito como al 80%. Aquí ya me aumentó todavía la línea de tiempo y se va a oír como que habla todavía más despacio. Si por si hablo despacio, ahora más despacio. Vamos a escucharlo. En el curso de Photoshop 2, pues va a aprender a hacer diseños llamativos como tarjetas de presentación, pero más allá de lo convencional, darles un brillo para que resalte, para que se marque más. Va a aprender a dar efectos en Photoshop, pero mucho más padre, mucho más bonito de lo que está acostumbrado a ver. ¿Se les hace conocido? Es como cuando les pasan en el radio, en los noticieros, que, no, pues que tenemos una grabación, ¿no? Y la distorsionan, y en sí lo que están haciendo, pues nada más la ponen así que se escuche más lenta. Se escucha más lenta, se entiende más, pero se escucha así como que la voz distorsionada, ¿no? Voy a ponerle, por ejemplo, a un 90%. Aquí está, el 90%. Vamos otra vez a escucharlo. En el curso de Photoshop 2, pues va a aprender a hacer diseños llamativos como tarjetas de presentación, pero más allá de lo convencional, darles un brillo para que resalte, para que se marque más. Va a aprender a dar efectos en Photoshop, pero mucho más padre, mucho más bonito de lo que está acostumbrado a ver. Este es un Photoshop ya 2, que es más allá de lo convencional. Si no ha tomado el uno, no se preocupe, no tiene mayor complicación, pero sí va a encontrar. Hasta parece como si estuviera flojera, ¿no? Y si lo ponemos como un 110, va a fluir más rápido. Vamos a escucharlo. En el curso de Photoshop 2, pues va a aprender a hacer diseños llamativos como tarjetas de presentación, pero más allá de lo convencional, darles un brillo para que resalte, para que se marque más. Va a aprender a dar efectos en Photoshop, pero mucho más padre, mucho más bonito de lo que está acostumbrado a ver. Este es un Photoshop ya 2, que es más allá de lo convencional. Si no ha tomado uno, no se preocupe, no tiene mayor complicación, pero sí va a encontrar efectos y cosas que son más vistosas que lo que está acostumbrado a ver siempre. Hasta siento como que le cayó la voz, pero se escucha mejor, va más rápido, más dinámico. ¿Sí? ¿Hasta aquí alguna duda, alguna pregunta, mi estimadísimo Freddy? ¿Dudas, preguntas aquí? Ok, amigo, muy bien. Vamos a continuar. Entonces ya vimos cómo lo ponemos más rápido, más lento, cómo le cambiamos ciertas cositas. Lo voy a dejar a la velocidad del 100. Me gustó más cómo se escucha al 110, pero lo voy a dejar entonces aquí al 100. Y el volumen también al 100. Vamos ahora a donde dice efectos de audio. Le picamos aquí a la doble flechita para meternos a los efectos de audio. Porque aquí, bueno, viene que tú puedes ecualizarlo. Aquí le ponen las frecuencias. Tienes esto de eliminación del ruido. Pero pues casi no se escucha ruido, ¿no? Le pongo aquí a aplicar. A ver si se escucha algún ruidito. Yo no le escuché ningún ruido. Ahora vamos a escucharlo a ver si hay algún ruido. Aquí le puse eliminación del ruido.
En el curso de Photoshop pues va a aprender a hacer diseños llamativos como tarjetas de presentación, pero más allá de lo convencional, darles un brillo para que resalte, para que se marque más. Va a aprender a dar efectos en Photoshop, pero mucho más padre, mucho más bonito de lo que está acostumbrado a ver. Este es un Photoshop ya 2, que es más allá de lo convencional. Si no ha tomado el 1, no se preocupe, no tiene mayor complicación, pero sí va a encontrar efectos y cosas que son más vistosas que lo que está acostumbrado a ver siempre. Se escucha mucho más clarito. Entonces sí le quitó algún ruidito, algo que estuviera por ahí. ¿Por qué? Porque se escucha mucho más claro, ¿sí? Sí cambia, ¿no? Se escucha ahí el cambio y sí está mejor ponerle aquí eliminación de ruido. Muy bien, ahora vamos a donde dice efectos de audio, le picamos aquí. Me dice que ahorita no tengo ningún efecto, pues no, le voy a picar el triangulito y voy a empezar así ahora por el de radio, pero necesito quitarle el del ruido, porque normalmente en el radio se mete mucho ruido, entonces le voy a quitar eliminación de ruido, para que ahora que le ponga el radio, si se escuche el ruido, se escuche como un sonido de audio de un radio. Entonces en efectos de audio le damos un clic, ninguno, le vamos a poner en radio. Vamos a escucharlo nuevamente. En el curso de Photoshop pues va a aprender a hacer diseños llamativos como tarjetas de presentación, pero más allá de lo convencional, darles un brillo para que resalte, para que se marque más. Va a aprender a dar efectos en Photoshop, pero mucho más padre, mucho más bonito de lo que está acostumbrado a ver. Este es un Photoshop ya 2, que es más allá de lo convencional. Si no ha tomado el 1, no se preocupe, no tiene mayor complicación, pero sí va a encontrar efectos y cosas que son más vistosas que lo que está acostumbrado a ver siempre. Entonces, aunque mi audio no lo hice en el radio, o no está escuchando por el radio, yo le puedo meter este efecto de radio y sí da la apariencia como si fuera una plática que tuvimos, una conversación con algún noticiero o como si fuera algo del radio. Ahí se escucha ese cambio, se escucha ese efecto, esa variación. Entonces ustedes pueden meter esos efectos. Ah, es que estábamos hablando por el radio, lo tomé del radio. Pues ¿cuál radio, no? Simplemente pues ya lo tenía en la grabación. En el momento de meter el efecto de radio, se escucha el cambio. Vamos a poner otro. El de eco, eco, eco. Vamos a poner ahora este de eco. A ver cómo se escucha, como si estuviera hablando en el baño o en un cuarto cerrado, eh, en un vagón del metro, donde está cerrado, donde está, pues se presta para que se oiga el audio de un eco. Vamos a escuchar ahora el eco. En el curso de Photoshop 2 pues va a aprender a hacer diseños llamativos como tarjetas de presentación, pero más allá de lo convencional, darles un brillo para que resalta, para que se marque más. Va a aprender a dar efectos en Photoshop, pero mucho más padre, mucho más bonito de lo que está acostumbrado a ver. Este es un Photoshop ya 2, que es más allá de lo convencional. Si no toma el 1, no se preocupe, no tiene mayor complicación, pero sí va a encontrar efectos y cosas que son más vistosas que lo que está acostumbrado a ver siempre. Este es otro efecto de un eco. ¿Y el eco para qué es? Pues para dar a entender como que estaban encerrados, los tenían prisioneros, los tenían cautivos. O como les digo, que es un lugar encerrado, por eso ahí se escucha el eco. Vamos a ver otro efecto. A ver, este dice apagado, a ver cómo se escucha. En el curso de Photoshop se va a aprender a hacer diseños llamativos como tarjetas de presentación, pero más allá de convencional, darle un brillo para que resalte, para que se marque más. Va a aprender a dar efectos en Photoshop, pero mucho más padre, mucho más bonito de lo que está acostumbrado a ver siempre. Este es un Photoshop ya 2, que es más allá de lo convencional. Si no ha tomado el 1, no se preocupe, no tiene mayor complicación, pero sí va a encontrar efectos y cosas que son más vistosas que lo que está acostumbrado a ver siempre. Este es otro efecto de un eco.
va a aprender a dar efectos en Photoshop, pero mucho más padre, mucho más bonito de lo que está acostumbrado a ver. Este es un Photoshop ya 2, que es más allá de lo convencional. Si no toma uno, no se preocupe, no tiene la complicación, pero sí va a encontrar efectos y cosas que son más vistosas que lo que está acostumbrado a ver siempre. Este de apagado más bien es como que trae flojera, como que desganado, como que anda deprimido, como que algo trae, ¿no? Entonces tú puedes tomar un video, un audio, le metes estos efectos y hace que cambie la entonación, hace que cambien como que las circunstancias en las que tomaste este audio. Hace pensar a la persona que lo escucha, pues que a lo mejor estabas en un cuarto encerrado o que estabas en la calle y por eso se escuchaba así como el sonido del radio, o que la persona estaba pasando por una situación de crisis, ¿sí? Ahí le metemos sus efectos, vamos a meterle ahora el de teléfono. En el curso de Photoshop 2 pues va a aprender a hacer diseños llamativos como tarjetas de presentación, pero más allá de lo convencional, darles un brillo para que resalten, para que se marquen más. Va a aprender a dar efectos en Photoshop, pero mucho más padre, mucho más bonito de lo que está acostumbrado a ver. Este es un Photoshop ya 2, que es más allá de lo convencional. Si no ha tomado el 1, no se preocupe, no tiene mayor complicación, pero sí va a encontrar efectos y cosas que son más vistosas que lo que está acostumbrado a ver siempre. Entonces, bueno, ahí está, como si fuera una llamada telefónica. Entonces, como les digo, ¿quién sabe de dónde obtienen el audio? Si lo grabaron o lo editaron o lo compusieron, porque también hay inteligencia artificial que te puede generar este tipo de audios. Y nada más le metes el efecto, ya dices, no, estábamos en una llamada telefónica con Juan Pérez Chávez, ¿no? Puede ser que ni siquiera sea cierto. Tono muy alto. En el curso de Photoshop 2 pues va a aprender a hacer diseños llamativos como tarjetas de presentación, pero más allá de lo convencional. Ah, mira qué bien, ¿qué te parece mi voz de niño, mi estimado? ¿Cómo ves, mi estimado Freddy, mi voz de niño? Le pongo un tono alto y me salió una voz de niño, como si fuera yo un niño. Mira, fíjate cómo se escucha la voz. Pues, un brillo para que resalte, para que se marque más. Y va a aprender a dar efectos en Photoshop, pero mucho más padre, mucho más bonito de lo que está acostumbrado a ver. Este es un Entonces, muchas veces, hasta para a ver si tienen sonidos de fantasmagóricos, una onda así. Estaría padre, ¿no? Un sonido así como que, ay, te habla la llorona, o es un fantasma, o la mano peluda, y cuál nada más hacen puros efectos de audio. Aquí la misma voz, pero parece una voz de niña. Photoshop ya 2, que es más allá de lo convencional. Si no toma el uno, no se preocupe, no tiene mayor complicación, pero sí va a encontrar efectos y cosas que son más vistosas que lo que está acostumbrado a ver siempre. O sea, no, ni siquiera niño, más bien parece una voz de niña, ¿no? Es un tono muy alto y te cambia la voz como si fuera una voz de niña. Ya sabes que en 10 minutos, si se nos corta, nos volvemos a conectar. Ahí parece una voz de niña, a ver, un tono alto. Este debe ser una voz como de mujer. A ver, vamos a escucharlo. En el curso de Photoshop 2, pues va a aprender a hacer diseños llamativos como tarjetas de presentación, pero más allá de ¡Guau! O sea, nunca había visto, nunca había oído mi voz en la voz de una mujer.
¿Cómo se oiría mi voz si fuera mujer? Mira, aquí me está dando la respuesta. Pruébenlo, chéquenlo ustedes. Un tono alto, un tono muy alto es una voz de niña, un tono alto es una voz de mujer. No muy femenina, ¿verdad? Pero es una voz de mujer. Convencional, darles un brillo para que resalte, para que se marque más. Va a aprender a dar efectos en Photoshop, pero mucho más padre, mucho más bonito de lo que está acostumbrado a ver. Este es un Photoshop ya 2, que es más allá de lo convencional. Si no ha tomado uno, no se preocupe, no tiene mayor complicación, pero sí va a encontrar efectos y cosas que son más vistosas que lo que está acostumbrado a ver siempre. ¿Cómo ves, mi estimado Freddy? ¿Cómo nos pueden manipular simplemente metiéndole estos efectos de audio? Es una voz que hizo un hombre, se escucha como voz de mujer, voz de niño, o que está en la calle, o que está en varios lados. De esta forma nosotros podemos cambiar el audio en nuestros videos. Vamos a ponerle ahora un tono bajo. En el curso de Photoshop pues va a aprender a hacer diseños llamativos como tarjetas de presentación, pero más allá de lo convencional, darles un brillo para que resalte, para que se marque más. Va a aprender a dar efectos en Photoshop, pero mucho más padre, mucho más bonito de lo que está acostumbrado a ver. Este es un Photoshop ya 2, que es más allá de lo convencional. Si no toma uno, no se preocupe, no tiene mayor complicación, pero sí va a encontrar efectos y cosas que son más vistosas que lo que está acostumbrado a ver siempre. Parece como si estuviera hablando una persona del Caribe, ¿no? Un cubano o alguien de Costa Rica, de Puerto Rico, más o menos se escucha. Vamos a ponerle tono muy bajo. En el curso de Photoshop pues va a aprender a hacer diseños llamativos como tarjetas de presentación, pero más allá de lo convencional, darles un brillo para que resalte, para que se vea más. Va a aprender a dar efectos en Photoshop, pero mucho más padre, mucho más bonito de lo que está acostumbrado a ver. Este es un Photoshop ya 2, que es más allá de lo convencional. Si no toma uno, no se preocupe, no tiene mayor complicación, pero sí va a encontrar efectos y cosas que son más vistosas que lo que está acostumbrado a ver siempre. Bueno, vamos a poner ahora el último que dice tono robot. Me imagino cómo hacer ¿cómo se dice? Anonymous, el famoso hacker que siempre habla y como que pone una voz así como de robot. ¿Sí sabes quién es Anonymous, mi estimado Freddy? ¿O nunca lo has oído, este hacker Anonymous? De que siempre habla y así pone como una voz como de robot, una voz así de que no es humana. Yo creo que sí lo has de haber oído, ¿no? Sí, ándale, el de la máscara de teatro, ese mero. Vamos a ver cómo se escucha ahora con voz de robot. En el curso de Photoshop podemos aprender a hacer diseños llamativos como tarjetas de presentación, pero más allá de lo convencional. Igualito al Anonymous. Sí, igualito que el Anonymous, así se escucha. Bien, entonces ya vimos cómo le podemos dar aquí efectos de audio. El que más nos convenció pues fue esto de la eliminación de ¿qué? Del ruido. A ver cómo se escucha así. En el curso de Photoshop No, le vamos a quitar ya ahorita los efectos del audio.
Hay otro que dice detección del ritmo. A ver que me detecte los compases. O sea que tengo un ritmo como de 2 segundos, tengo compases cada 2 segundos, a ver. Pues va a aprender a hacer diseño. Y aquí me los va marcando, como mira. tarjetas de presentación, pero más allá de lo convencional, darles un brillo para que resalte, para que se marque más. Me está marcando precisamente los compases. Bueno. Vamos a dejarlo así simplemente en eliminación del ruido. Hay las herramientas. Ahí está. Vamos a cargar ahora otro video por ahí. Y esto que aprendimos, vamos a utilizarlo ¿para qué? Para nuestro video. Voy a eliminar ya este audio. Voy a cargar el video donde está el niño. Ahorita me dice que se va a cortar en 3 minutos. Si se me corta, bueno, pues volvemos a entrar. El video que está el niño, me parece que está en la semana número 1. Aquí el material. Vamos a tomar este del niño que sonríe. Lo voy a abrir, lo voy a cargar. Vamos a cargar el del niño que sonríe. ¿Sabes? Agregar archivos. Descargas. Aquí está el niño que sonríe, nada más lo arrastro y lo suelto. Bueno, selecciono y le pongo abrir. Ya aparece el niño que sonríe. ¿Sí? Ahí está el niño que sonríe. Entonces aquí le puedo meter la voz de niño, ¿no? Ahí sonríe. Y si yo quiero grabar mi voz directamente, le pico este botoncito para grabar mi voz. Vamos a pensar qué es lo que está pensando el niño, ¿no? Aquí le pico y me da la opción para que yo grabe mi voz. A través de qué lo voy a capturar o de cómo voy a grabar mi voz, a través del micrófono que tiene la webcam. La calidad, una calidad buena es a partir de los 36 que no aparece aquí. A partir de los 22 ya es una calidad buena. Lo voy a dejar aquí en 44, que es mejor, ¿no? En sonido estéreo, y aquí se escucha el volumen. Esta barrita es el volumen. Si quiero que se grabe a un tono más fuerte, pues nada más lo muevo. Le muevo aquí el volumen, va del 0 al 100. Que se vean al menos las 2 rayitas. ¿Sabes? Y voy a grabar, bueno, ¿qué estaría pensando el niño? ¿Qué le podemos poner ahí? ¿Qué es lo que está pensando? ¿O por qué le da tanta risa? ¿Qué le podría poner? Le voy a dar aquí en iniciar grabación. 3, 2, 1. Que se arruinaron tus vacaciones, ¿eh? Y ahora le voy a poner la voz de niño. Vamos a reproducirlo. Que se arruinaron tus vacaciones, ¿eh? Vamos a ponerlo, pero con la voz de niño.